Buat sobat angler yang suka mancing galatama ataupun mancing harian. Buat sobat angler, ini wajib banget cobain esen dari si bocil Raja Kroto. Esen khusus ikan lele, ikan berkumis. Dengan aroma wangi asem sangat disukai ikan lele. Baik ikan rame ataupun ikan indukan. Dan jangan lupa kocok dulu sebelum digunakan. Cukup 3 atau 5 tetes saja awal pemakaian. Mau pakai media cacing, jangkrik, ataupun media olahan seperti pelet. Untuk pembelian esen ini ada bonus. Beli 1 bonus 1. Buruan sobat angler, check out sekarang juga lewat keranjang di pojok kiri bawah.